Xo Sacul, Adela Chocbo, Eduardo Candelaria Bozoc, Oscar Choc, Olivia Tun, Alberto Tot y Elvira Chocó. En honor al Sagrado Corazón de Jesús, acción de gracias de María Cristina Mo Pacay, Odilia Cho, Inés Che, Cristina Pop, Lubia y Amarilis, Cristina Moinedo y Erlinda Susana Chocmo. Acción de gracias. Magdalena Guadalupe Custoc, Sergio Antonio Fuentes por su cumpleaños. Rogación, Carlota Pop por su trabajo y bienestar. Familia Turcios Pop, Edin Manuel Ucal, Margarita Pauchen, Álvaro Rolando López Cal por su vida, salud, protección y bienestar. Erlinda Cal por su salud. Suarlin Iván Lush López por su trabajo y protección. Albelino Lem por su trabajo y protección. Mario David Caltosh, Ángela Inés Cook Zul, Briseida Melissa Yasmín, Kendi Zuleika y Alida, Alida Vanessa Cal Cook, Victoriano Cal, Manuela Tosh, familia Cal Tosh, por la construcción de Iglesia Católica en una aldea de San Cristóbal, Verapaz, Rolando Calmo, con Mariano Pop, Alberto Chacoj Tilón, Teresa Yatchol, Alfonso Iquiwa y Santiago Hue, por su vida, salud, protección, trabajo y unidad. Jennifer Antonia Lucía Popcac, familia Popcac, por su negocio. Mildred Josefa Popcac, Samuel Pop, Javier y Josefa Choc Ishim por su salud. Familia Chamamchen, Dilia Chocuk por su salud y recuperación. José Pop, Margarita Hugo René Yashcal, Candelaria Ipa, Norma Leticia Chup, Margarita Miguel y Marta Pop por su vida, salud, protección y bienestar. Familia Max Cal, Federico Max por su salud, bienestar y trabajo. Justa Cal de Max por su salud, negocio y bienestar. Familia Max Chocó por su paz. Lester Darel Max Chocó por su sabiduría. Henry Estuardo Max Cal por su trabajo y bienestar. Alma Susana Chocó por su bienestar. Familia Max Choc, Robin Eduardo Max Choc por su salud. Carlos René Max Cal por su salud, bienestar y prosperidad. Elvira Choc de Max por su salud, trabajo y prosperidad. Julio Rolando Max Cal por su negocio y prosperidad. Angelina Chomón, Diego Alexander y Edna Adriana Chomó Max por su negocio. Ángela Daniela y Brian Fermín Chomó Max. Julio César Max Chomó por su bienestar y prosperidad. Haroldo Ernesto Yashcal por su negocio. Jorge Eduardo Kalishim por su vida, salud, protección y viaje. Difunto. Dylan Gael Keylor U. Paau. Ronald, Ronald Augusto Molina de la Cruz. Fidelina de Pacay, 9 años de fallecida. Julia Shi, 2 años de fallecida. Cristina Pop cumpliría años. Alfredo Quiroa, María de Jesús U, Eduardo Pop, 1 año, 10 meses de fallecido. Alfredo Pop Kip, Domingo Pop Kip, Manuel Cal Pan, Rolando Chamam, Alejandra Mucu Cal, 3 años de fallecida. Andrés Paucho, 4 meses de fallecido. Francisco Toc Cal, 7 años de fallecido. Erwin Giovanni Yat Saquil, 10 meses de fallecido. Tomás Toctiul, Elena Pau, Petrona Chechu, 14 años de fallecida. María Yatcal, 7 meses de fallecida. Ana Juan Tioko Chishnin Enkil, Xkutenkil, Lisantil, Oxichal, Jokialo, Likubenaqa, b'oqb'ilo xb'aan chi tz'aqonk sa' li xnimal xrahom li Yuwa'b'ej, li K'ajolb'ej ut li Santil Musiq'ej. Xk'e qe jun xnimal santil oxichal jo' reetal jun chi komonil sa' li qayu'am tento naq taakutano'q lix rahom li Dios, lix tuqtuukil usilal ut sa' lix junajihom. Chiqayaab'aq lix santil k'ab'a' li Qaawa', chiqatz'aamaq chiru naq chixk'ehaq qe jun komonil paab'aal, chiqayalaq xsahil lix ninq'ehinkil sa' junajil lix kutankil li Qaawa', chooxaqliiq sa' komonil re xtikib'ankil xninq'ehinkil li qapaab'aal, toob'ichanq rik'in li b'ich naqataw sa' li perel 53, chiqaterq'usi. Sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, li Dios K'ajolb'ej ut li Dios Santil Musiq'ej, jo'kan taxaq. Erikinaq taxaq li Qaawa' Dios. Jo'kanaq taxaq aawik'in. Sa' li xkutankil li Santil Ochichal, wanko arin sa' li iglesia ut sa' li kach'ool jun li nimla kutan sa' li kapab'ahom li Santil Ochichal, Yuwa'b'ej, li K'ajolb'ej ut li Santil Musiq'ej. Ut wankeb' arin sa' xb'een li altar eb' li esilal tootijok chirixeb'. Olaju chihab' Lady Azucena Xo Bolom, aj Sayaxche, teochisok arin sa' li Colegio Don Bosco, li xyuwa'b'ej Tomás Xo Chun, teochikanjelaq trabajik sa' li Estados Unidos, ut li xna'b'ej Concepción Angélica Bolón Tot, li xka'alan 15 años olaju chihab' Lady Azucena Xo Bolom. Tijok chirix li xk'anjel kawa' Rolando Enrique Kokal aran Estados Unidos. Totijok chirix li kamenaq Fidel Bernardo Burmester Pacay cumpliría años el día de hoy. Totijok chirix li kamenaq Fidel Bernardo Burmester Pacay. Sa' li xchaab'il esil li Qaawa' Jesucrist taqab'i li Jesus no taatinaq chirix li Santil Musiq'ej ut li Yuwa'b'ej ut sa' li kutan a'in jun li nimla kutan ka'unaq mare laa'o sa' li Eucaristía sa' li sacramento yoko chi k'a'uxlaq chirix li Jesucrist li Yuwa'b'ej ut sa' li kutan a'in yoko chi tijok rikin li Santil Ochichal, li xkutankil li Santil Ochichal sa' li ka Iglesia Católica. Ex was witzina, cual lo que chixni ken kilo laj mayek ain, xben kwa chika pas xkubali kamak chiru li Qaawa' Dios. Linima cual Dios, chiruxtana tashaku, chishku chisash tashak kamak, ut choshkam tashak sali junelik tiu am. Jo'kan taxaq. 7, remisión. Domingo. At Qaawa' Dios, li nakotob'resink chiru kutan a'in, chak'e taxaq chi ki'ank sa' la Santa Iglees xmusik rab'ejil kolb'ejil re naq ak'ob'resinb'ilaqo sa' li qaam kach'ool qamusik chi tz'aqal re ru took'anjelaq rub'el aawoq rub'el aawu sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesukriist. Jo'kan taxaq. Tohilank. Sa' li xb'een raqal raatin li Dios natawliman sa' xhuheb' laj Proverbios, na'aatinak chirix li xnimal xchoxahil na'leb' li Dios laj Yo'ob'tesinel. Li xnimal ru choxahil na'leb' li Dios nawulak toj sa' lix yu'am li Kristo Jesus, choxahil na'leb' ut raatin li Yuwa'b'ej. Jo'kan ajwi' li Iglees naril a'an lix kristiaanil sa' xk'ab'a' li Santil Musiq'ej chiqab'ihaq sa' komonil. Li xchoxahil na'leb' li Qaawa' jo'ka'in naxye: Li Qaawa' Yos kiyoob'tesink we xb'enwa, junxilaj chiru chixjunil li xb'aanuhom kixsiya chaq sa' xtiklajik. Rub'elaj xyoob'tesinkil li ruuchich'och' kixyoob'tesi chaq naq toj maak'a' chaq li palaw, junxilaj chiruheb' li yu'amha' ut eb' li nima'. Naq toj maji' neke'k'ojlaak sa' xna'ajeb' li tzuul taq'a, ak yoob'tesihomin chaq li Qaawa', naq toj maak'a' chaq li ch'och' ut li che'k'aam, chi moko li pojtz' k'uub'k'u wi' li ruuchich'och'. Naq li Yos kixhel li choxa sa' xb'eeneb' li palaw, aran wankin laa'in. Naq kixkanab'eb' li choql chiru li choxa ut kixk'ojob' li palaw sa' xna'aj, naq kixraq li xna'aj li palaw re naq ink'a' taa'elq li ha', naq kixk'e li rub'elankil li ruuchich'och', ak wankin chaq aran chi xk'atq li Qaawa' cho'q aj k'ehol xna'leb'. Laa'in nink'ehok chaq xsahil xch'ool rajlal kutan, junelik ninxajok chiru, ninxajok sa' li ruuchich'och' yoob'tesinb'il xb'aan, ut nintaw xsahil inch'ool rik'ineb' li ralal xk'ajoleb' li poyanam, raatin li Yos. B'antiox re li Dios. Yooq kixsum b'ichankil li loq'laj salmo li raatinul taaqaye, at Qaawa' aj eechalat qe k'ajo' xnimal aaloq'al sa' chixjunil li ruuchich'och'. Naq ninka'ya li choxa yiib'anb'il aab'aan, li po ut li chahim k'ojob'anb'ileb' sa' xna'aj. K'a' taxaq ru li winq naq q'axal nakak'oxla, k'a' taxaq ru junaq poyanam naq wank aach'ool chirix. Kach'in chik maa jo' Dios naq xatyoob'tesi, xak'e xloq'al ut xwankilal re awa'b'ejink, xaxaqab' chi taqlank sa' xb'eeneb' laab'aanuhom ut xaq'axtesi chixjunil rub'el roq rub'el ruq'. Xaxaqab' chi taqlank sa' xb'eeneb' laab'aanuhom ut xaq'axtesi chixjunil rub'el roq rub'el ruq', chixjunileb' li xkarneer ut li wakax, ut a'atqeb' li xul wankatqeb' sa' k'iche', eb' li xul neke'rupupik chiru choxa, ut eb' li kar sa'atqeb' li palaw, jo'nimal li wank jo' chamal sa' li ha'. Sa' li xtz'iib'ahom li San Pablo cho'q reheb' laj Romanos naxjultika chiqu li oxib' xyaalal xkrisyaanil li oxichal nake'k'anjelak sa' junajil. Wanko sa' tuqtuukil rik'in li Dios Yuwa'b'ej sa' xyu'am li Jesukriist ut naqawotz li xrahom li Yuwa'b'ej xb'aan naq li Ralal kixtaqla chaq li Santil Musiq'ej sa' qab'een sa' komonil. Ut li maatanej a'an wan li xtenq' sa' qab'een chi junelik chiqab'ihaq sa' komonil. Ex was wiitz'in, tiikob'resinb'il chik li qach'ool xb'aan li paab'aal ut wanko sa' tuqtuukil usilal rik'in li Dios sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesukriist. Xb'aan a'an, rik'in li paab'aal xqataw qokik sa' li usilal a'in li wanko wi'. Ut naqanima qib' rik'in royb'eninkil li xnimal xloq'al li Dios. Ut moko ka'aj ta wi' rik'in a'in naqanima aj b'an wi' qib' toj sa'atqeb' li qarahilal, xb'aan naq naqanaw li rahilal naxyoob' xnimal kuyum, li xnimal kuyum naxyoob' li tz'aqal chaab'ilal, li tz'aqal chaab'ilal naxyoob' li oyb'enink, ut li oyb'enink ink'a' nab'alaq'ik. Xb'aan naq ak hoyb'il sa' li qach'ool lix rahom li Dios xb'aan li Santil Musiq'ej k'eeb'il chaq qe. Raatin li Dios. B'antiox re li Dios. Sa li qach'ool chixjunilo. Sa qach'ool. B'antiox re li Qaawa' sa li qach'ool jun chik li hoonal yooko xjultikankil xninq'ehinkil li li qapaab'aal li naqapaab' kama' xye li San Pablo sa' xk'ab'a' li qapaab'aal naq ch'utch'uuko chi xraab'al li Qawa' Jesus rajlal li hoonal b'arwi' naq nokootz'aqon chi xk'eeb'al xloq'al li Qaawa' kama' xye li San Pablo naq sa' xk'ab'a' li qapaab'aal tiikob'resinb'il chik li qach'ool ut sa' xk'ab'a' li paab'aal xqataw li rusilal li Qaawa'. Ab'anan li usilal a'in sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesukristo cha'an. Ut a'in relik chi yaal naq yooko xninq'ehinkil li santil oxichal, li Dios Yuwa'b'ej, li K'ajolb'ej, li Santil Musiq'ej. Ut sa' xk'ab'a' a'an pues li qapaab'aal nokooxtaqla ajwi' chi kaw li jarub' li xqak'ul li qasantil kub'iha'. Ut aran ajwi' x'ok chaq li tuqtuukil usilal, li tiikilal sa' li qach'ool, kama' xye li San Pablo reheb' laj Roma naq ak tiikob'resinb'il chik li qach'ool. Ut li xtiikob'resinkil li qach'ool a'in, a'an naq xooxk'e sa' li junelik yu'am li Qawa' Jesus, xooxkol chiru li maak ut a'an xq'axtes li xyu'am sa' qak'ab'a' laa'o li wanko sa' li ruuchich'och'. Ut aran ok li tiikilal sa' xk'ab'a' li qakuub'iha'. Kama' aj kixye li San Pablo sa' xk'ab'a' li qapaab'aal chan x'ok chaq li usilal. Li usilal a'in naq a'an naqoyb'eni sa' xyalb'al li qaq'e xsik'b'al li yu'am pues tootz'aqonq rik'in li Qawa' Jesus sa' jun li kutan, ab'anan laa'o li ak xqak'ul li Santil Musiq'ej pues nokooxtaqla ajwi' chi kaw xb'aanunkil li qataqlankil, nokooxtaqla chi kaw xb'aanunkil li xpuktesinkil li chaab'il esilal rik'ineb' li li qakomon kama' anaqwan pues naqak'e xsahil eech'ool ut li xsahil qach'ool sa' komonil naq li raatin li Dios yo chi wulak sa' leejunkab'al, yo chi wulak li raatin li Qaawa' eerik'in. Pues ewer xtiklaak li tijok chire li kab'al ut a'an a'in jun li xsahil li qach'ool li naxye li San Pablo reheb' laj Roma naq sa' xk'ab'a' li qapaab'aal xqataw ajwi' li usilal. Pues li usilal a'in a'an a'an naq yo chi wulak li raatin li Dios sa' leejunkab'al, pues yo ajwi' chi wulak li raatin li Qaawa' mare wank wankeb' sa' li rahilal, sa' li yajel ut maraj wank wankeb' sa' li oyb'enink, mare wank junaq li maatan li yookeb' xtz'aamankil chiru li Qaawa' ut yo ajwi' chi wulak li raatin li Dios a'in re naq te'xtaw ajwi' li usilal kama' xye li San Pablo. Ab'anan xye ajwi' li San Pablo naq naqanima qib' cha'an ab'an moko ka'aj ta wi' an naqanima wi' qib' naqanima ajwi' qib' naq nakooxtaw junaq li rahilal. Ab'an laa'o mare wank jun hoonal xooxtaw li rahilal pues nach'a'ajko'k chiqu xnumsinkil xb'aan naq li rahilal ra ajwi' xnumsinkil mare wank junaq li ch'a'ajkilal naqataw sa' li qayu'am sa' xk'ab'a' xpuktesinkil li chaab'il esilal malaj sa' xk'ab'a' wank nume'k sa' li xnums li Qawa' Jesus. Ab'anan li San Pablo xye naqanima ajwi' qib' sa' li rahilal a'an xb'aan naq aran nachal jun li nimla kuyuk chan ut li kuyuk nachal ajwi' li oyb'enink ut li oyb'enink a'an moko nab'alaq'ik ta. Pues naq ke jun xkawil qach'ool li raatin li Dios a'in naq wi xchal jun li rahilal sa' li qab'een tijok qab'aanu chiru li Qaawa' ut li Santil Musiq'ej tooxtenq'a chi nume'k sa' li junjunq li rahilal li ch'a'ajkilal li naqataw sa' li ruuchich'och'. Ab'anan li San Pablo naxk'ut ajwi' reetalil naq wanqo sa' li yalok q'e re naq toowulaq sa' li oyb'enink. Ab'anan wi sa' li yajel malaj sa' li rahilal nach'ina li qach'ool maak'a' junaq li tqoyb'eni. Jo'kan naq li San Pablo naxye reheb' laj Roma naq xqataw li usilal rik'in li Qaawa' xb'aan naq sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesucristo nokootz'aqonk sa' li xtuqtuukil usilal li Dios. Ab'anan kama' kixye li San Pablo naq li xsahil li qach'ool cha'an a'an li xrahom li Dios xb'aan li Santil Musiq'ej li xk'e chaq qe. Ut a'in relik chi yaal naq sa' xk'ab'a' li Qawa' Jesus, sa' xk'ab'a' li xtaqik rik'in li xnimajwal Dios Yuwa'b'ej, xtaqla chaq li Santil Musiq'ej sa' li qab'een laa'o laj paab'anel. Sa' xk'ab'a' li qapaab'aal pues wan li qoyb'enihom sa' jun li kutan rik'in li Qaawa'. Ta'an a'in jun li sahil ch'oolejil naq yooko chixninq'ehinkil li Santil Oxichal. Ut li Santil Oxichal a'an pues a'an a'in jun li Santil Musiq'ej naq nokooxtaqla chi kaw xb'aanunkil li qataqlankil li yooko ajwi' xb'aanunkil chire li kab'al pues sahaq li qach'ool li waqxaqib' kutan toowanq chixwotzb'al li raatin li Qaawa' rik'in li kab'al rik'in li qechkab'al junjunq. B'antiox eere wiib' oxib' li nanwotz raatin li Qaawa'. B'antiox re li Dios. Li Jesus kixyeechi'i qe naq tixtaqla chaq li Santil Musiq'ej sa' qab'een, jo'kan naq laa'o ut eb' lix tzolom juntaq'eet li qataqlankil rik'ineb', naq tixk'am chaq chixjunil rik'in li Yuwa'b'ej re naq taqanaw ru. Li Santil Musiq'ej tento naq tixb'aanu chixjunil lix k'anjel qik'in sa' komonil. Lix chaab'il esil li Qaawa' Jesus tz'iib'anb'il xb'aan San Juan, chooxaqliiq ut qab'icha li Aleluya. Aleluya, aleluya. Terq'usinb'ilaq taxaq li Yuwa'b'ej, li K'ajolb'ej ut li Santil Musiq'ej. A' li Dios li wank, li ak wank chaq ut chalel. Erikinata xaq li kaqwa Dios. Jo'kanaq taxaq aawik'in. Lix chabilesili Jesús tzibambil xman San Juan. Loq'oni milaqat taxaq at Qaawa'. Saiblikutanan kixtieli Jesús rebli solom. Toj nabal raj chik tintie ere. Aban toj maji tekuy rabinkil. Nak tolelk limusikej relitial. An takamok ebe toksa xjun xakalil litial. Xbanak inka tatinak tial xunesrib. Tixtieban chixunil li narabi chak ut tixkut cheru li karu chalel. An tixke in local xbanak tixkul li karu kwe ut tolxtie resil ere. Chixunil li karu re li tikuabej kwe akui la in. Jokanak xintie. Tixkul li karu kwe ut tixkut cheru. Anain ratin li kaakwa. Nimla loq'al Qaawa' Jesús. Salgutanen li li xkutankil li santilo chichal. Tiokochila binkil sali xabil li sili Jesucristo, jun li chabil ratin li Jesús. Nak toler li musikej relitial. Li musikej relitial. Chale Jesús, la in litial, la in li libe, la in litiuam. Abanan chale Jesús arin li musikej relitial. La u o mare cuanque bíblico que le pero la u más más ninke cuanco arin sal iglesia la u shota o no sal sacramento re confirmación ara cuanque jukubli simatan jukubli retalil relis antimusikej en cajuna cuili retalil jukubli retalil relis antimusikej ut la u sali kakutan reli ka confirmación sali sacramento de confirmación ebli simatanan she ulak salikachol xkolum salinchol she ulak no sa jun jun ebli choleb barcuanque li sacramento re confirmación. Chale Jesús an juli retalil realizando musiek litial juli retalil. Anacuanc sali katiuam la u mare te cochilok li teléfono te cochi teléfono eblesilal che tilok chilok si teléfono mare xkabasa castillo redes sociales aran na vale eblitik cuanque bara na vale mare cuanque la jeb esilal juna kulitial ut bele ebli tikti o mare incatiti pero chanchal tikti juna kulitial amanan salisantilu chishuni lisantilhu an junli ratin relitial ut sali iglesia católica la o shotao li casa santilhu tiklak rikin li li Génesis lishben Génesis kaba ut maritiko chika shlak la o aran kahui kuan li tikuabej maani li kajolbej ut maani li santimusikej hinkate alan sali Génesis saixtiklaik reluchichoch aran kuan li santil ochichal aran kuan tikuabej li kajolbej ut li santimusikej oxibej kuan ke baran juna kuli Dios inka oxible Dios juna kuli Dios oxibeb liru abana juna kuli Dios sali Génesis xtiklaj liruchichoch u sali Génesis aran kuan li santilo chichal ut li santil ochichal rikin li xraom wank sa' li xchol li santil ochichal aran xtiklaj jun li retalil re li xraom li Qaawa' Dios li eb' li cristiano ut eb' li xul ut eb' li che aran xtiklaj no sa' li Génesis ab'anan li santil ochichal rikin li xraom li santil ochichal xtiklaj li ruchichoch. Eb' li sant naab'aleb' sut chankeb' li sant lain tinb'aanu k'aru raj li santil musikej eb' li sant chankeb' tiokeb' chi lao arin jun li sant chan lain tiokin chi k'anjelaq arin sa' ruchichoch ab'anan lain ninnaw tiokin chi k'anjelaq jo' raj li santil musikej oraj li santil ochichal. Lao wanko arin sa' li ka-iglesia mare mare lao lain tintijok li tikuabe tintijok li kajolbe tintijok mare jun sut li santil ab'anan li santil ochichal inka oxib'eb li cristian naj li santil ochichal wan jun ajwi' li xchol jun ajwi' li xna'leb' jun ajwi' jun inka oxib'eb' junxil no Juan jun li inkaus na'leb' chirix li santil ochichal oxib' li cristian pero inka tikeb' chi k'anjelaq chi xunil inka sa' li ka-iglesia católica lao xotaw jun ajwi' li Qaawa' Dios jun li Dios ab'anan oxib' li ru no li Dios an lain xinpatz' oxib' li kandel mare xk'ulum jun li sant xk'ab'a' Sant Agustín xtzolok chirix li santil ochichal lain ninnaw mare jun li mukmun na'leb' ka'ajwi' tioko chi aatinak chirix li santil ochichal ab'anan jun li mukmun na'leb' ab'anan Sant Agustín chan jun li china retalil mare li santil ochichal chancha'an oxib' li kandel Juan Kebarin. Jun li tzolok Sant Agustín chirix li santil ochichal rikin oxib' li kandel lao tioko chiloj rikin jun li kandel li tikuab'ej jun li kandel li kajolb'ej u li kandel li santil musikej chan Sant Agustín ab'anan oxib' li kandel ab'anan rikin li ritelilan jun tema. Aran an chan Sant Agustín tioko chilok oxib' li kandel ab'anan jun ajwi' li xam an li retalil li xlom li Qaawa' Dios no oxib' li kandel ab'anan jun ajwi' li xam lo tioko chilok jun li xam nim li xaman oxib' li kandel li tikuab'ej li kajolb'ej ut li santil musikej ut li retalil an oxib'eb' tiokeb' chi k'anjelaq sa' jun li xam jun li raom jun li xraom li Qaawa' Dios jun li xraom li santil ochichal. Linkutunel sa' universidad aran sa' l'internet Italia chan inka kuib'eb' inka ka'ajwi' li tikuab'ej ut li kajolb'ej oxib'eb' an li tz'aqal tz'aqal retalil li xraom ut li tz'aqal tz'aqal raom sa' li ruchichoch oxib'eb' mare lain inka cha'aj jun li raom rikin kuib'eb' li cristian an chan li linkutunel oxib'eb' an tz'aqal tz'aqal li raom. Lo voy a explicar, perdón, en castellano para no confundir, que es como es una explicación, ¿no?, un poquito más complicada. Decía mi profesor, entre dos personas es fácil amarse, entre tres es el amor perfecto en el sentido de la Santísima Trinidad. El Hijo ama al Espíritu y al Padre, el Padre ama el Espíritu y al Hijo, y el Espíritu ama al Padre y al Hijo, ¿no? El amor perfecto, ¿no? La Santísima Trinidad representa el amor perfecto. Y Santil Shichal han sacali liraum arin saruchichosh. Cuanto shirika Dios, marejan ritaliza la Iglesia Católica. Lau cuanco arin, cuanco sa la iglesia, ut karo tioko chi kanjela karin sa iglesia. Lau tioko chi kanjela, tioko chi atina chirish lishlom li Dios. Li santil ochichal a'an jun li chaab'il tenk sa' li xtenk li Qawa Dios sa' li katiwam. Ink'a' ka'ajwi' jun li reetalil re li santil ochichal, ab'anan jun li b'e sa' li katiwam. Chan li Jesús li musikej re li tial. K'aru li tial? Li tial a'an li tial b'e re li Qawa Dios sa' li katiwam, li xb'e re li xlom li Qawa Dios, li xb'e re li chaab'ilal wank sa' li xxol li Qawa Dios. A'an tz'aqal rahom sa' li xyu'am li Qawa Dios, no rik'in li Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej ut li Santil Musiq'ej. B'antiox jun wiib' oxib' linwaatin a'an toob'ichanq li nakapab'al. Sa' komunil, toxik rik'in li qatz'aamom chiru li qanimajwal Dios, toxik sa' komunil. At qanimajwal Dios, b'antiox aawe at Qaawa', nokoach'utub' sa' laaloq'laj na'ajej a'in, li santil na'ajej a'in at Qaawa'. Wikeb' laawalal laak'ajol kok' ninq chixjunil, ninkanab'eb' sa' laawuq' sant at Yuwa'b'ej Dios, rik'in laakusilal, laawankilal Qaawa'. Wankeb' chaq li xexk'ex okenk li xqab'i, chakosob'tesi, chasantob'tesi at Qaawa'. Ut wankeb' ajwi' wankeb' sa' li rahilal, sa' li rahil ch'oolejil, ninkanab'eb' sa' laawuq' at Qaawa', laata chaq chatk'ojob'anqeb' xch'ool at Yuwa'b'ej Dios, jo'kaneb' ajwi' li wankeb' sa' li najtil tenamit, ninkanab'eb' sa' laawuq' sant at Qaawa'. Li wayikool xak'e li qakabilal, xak'e li xsahil li qach'ool, nokok'ulun xnimankil xloq'oninkil laawu sa' li honal a'in at Qaawa'. Ninkanab' sa' awuq' li padre, li obispo, li diácono, li papa chixjunil, aneb' li qawajb'anel, qab'ichaneleb', li ministro chixjunil. A'in ninkanab' sa' laawuq' at Qaawa', jo'kan ajwi' linjunkab'al, jo'kan chixjunil laatenamit. Li yooko chi tz'aqonk rik'in laawaatin, li yookat k'utb'al chiqu li b'ar wan li b'e li aajel li ru sa' li qayu'am at Yuwa'b'ej Dios. B'antiox aawe jo'nimal jo'ch'inal li xe'kotzok re laawaatin, B'antiox aawe at Qaawa' xak'ut li choxahil na'leb', li choxahil k'a'uxl reheb' re naq xe'xk'ut chiqu li jo'nimal jo'ch'inal li neke'xch'olob' chiqu laaloq'laj aatin at Qaawa'. Jo'kan anaqwan a'in chaq nintz'aaman aawe rik'in laawusilal, laawankilal, b'antiox aawe laa'at naq toj noko'aran nakak'e chaq li hoonal cho'q qe naq kami naq nakasi chaq li qasaq'e li qahab' chixjunil a'in nokoaawil rik'in laawankilal. At Yuwa'b'ej Dios, loq'oninb'il aawu, a'an a'in chaq li nintz'aaman rik'in laawusilal, laawankilal, jo'kan taxaq. Qapatz'aq re li Dios. At Qaawa' chawe' chaq qatz'aamom. At Qaawa' choqab'i taxaq qatz'aamom ut chaqe taxaq chixjunil qatz'aama chaku sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesucrist. Jo'kan taxaq. Tohilang. Naq tioqoj kichix k'eb'al li qamayej, tioqoj b'ichank'in b'ich naqataw sa' li perel 68 kwe arin qasaajilal. Chextijoj exhuascuetzin en Acamayekain, licuejuaculere, chiulata shak, chilmacual Dios, tucuabej. Liqaqwa Dios xkul taxaq chaku amayejain rexter qusinkish k'awa rex nimankish loq'al juajkwi saqak'awa la'o ut sa' xk'awa chixjunil santigles. Chocavita shak ka kual xtiklatenamit ut chaqlubata shak li naxmatija renak li aqlitiuam ni natiolak chak ebi sacrament re li Eucaristia anakepta shak xban la kusilal simatan re li juneliktiuam. Saxkaba li ka kua Jesucristo jokantasha. Erginata shak li kakua Dios. Jokanaq taxaq awikin. Kawaklisiak kachol. Axqakuaklisi chiru li qakwa. Dios shinko chiru li kakua. K'ulub jo'wi tento xb'aanunkil. Relichitia nakakulubat kakua naklo tobanto shink tolokolin chaku aan li kangel nakataku kaolbala intento sakabente alak barute alak joke anima kual jun Dios axkawali Cristo li kakua. Xbanak rekinch tolhik sakatian xexkuaklesi sali tangenakokui rekinish kame chiru cruz kishkuy kisach kamak sali rajik cruz xoxke saktiuam usali xtaqi kixte chikuli xbeil la anima kual kuankilal. Saxkawan nakanimar local kochem ángel kochevisan tekasumichachi jokain. Relikchitia santat ka kualat lish telebachi shunili santilal. Chaoe tashak la musik resh antopresinkrite chihomain renata jalak ruchoke chiste lika kua Jesucristo. Anutanak kishkasesit bshiroptesik kishchaplikwa kityoshin chaku kish achchi kishker solo ut kishtie. Chekul cheseka chihunilesh lin junxaqalil li taqaxteesik saekaba. Atin qakwa atin Dios. Jokanakui chirixikuaj kixchaplisek kityoxin kuichik chaku kixkereb tzolom ut kixtie. Chekul ut chexuk'aq chirsek ain ahinisek rinkikel chokriyak ut nisunkuan. Linkikeli totiek sa ikabas axkabako abaleb rex chabaleb limank. Che banu ain rex limankil in hultinkankil. Atin qakwa atin Dios. Chekala basilish nuash locale sacramenti li kapabal. Jo'kan ka kwala uli nakajultika ut nakaninkei lixkamik ut lixkuaklik chityotyo lakualal nakatechi chakuli kualitiuam sek naxkeli kolbaib ut nakatexinaq xuakul chikanjelak robalakuk robalakuk chakuy chasach kamat kakua chakatashak naklaul natzakon krikin xtekua xikelakualal tomolkaktok nejixpan santimusikej chijuliojakue la iglesia y cuan sutubechosha renat sakala rurikiniraok rochenka pap Francisco rochenka obispo Rodolfo Rochmenem nakelok relatenamit. Chijuliojakue ajuebleka komon kamenakep li shekach shesokik rikin rebeninkil xkuaklijep kuchichitiotio chakolebta shak chilibal sail akusa chosha. Chakustanata shaku choatengata shakrenak kochben likalon Santa María de Dios kochenapos kochemblisan shepabang chakusro chichoch totzakon sajonitiuam utjuneli takalokon takanimarula local sashkabalika akua Jesucristo. Xban lika akua Jesucristo. Requina sashkaban akuenima cual Dios tukabek sashinahil santimusikek chishuni local jonke jonke kutan. Lika Jesucristo, koxzol ut koxakrabich itijok xulkajua Dios, janak lauchi anchakachol, tkatiabalish kabachi jokain. Chocolata shat kakua, chulinka us, chaqueta shakli tutukilu silal sakatiwan, renak tembilakori kinaksilal, mahokechi tomakok ut chocolate chakilal. Na nojoibinish mashalik lika kua Jesucristo. Atka akua Jesucristo, la shate chakrebil apóstol, tutukilu silal tikana berikin, lin tutukilu silal tinke ere. Maketa shak sachol kamak, chakeban sachol ishpabala santiles, ut hoshate chak, chaketa shak nakto kuang, sa tutukilu silal utzaknaru cholejil. La atlito tokat kuanka kuankil, jonke, jonke kutan. Hokantasha. Chicuanta shakrikin, lish tutukilu silal ikakua Dios. Hokanakta shakakuikin. Cheque chol cheribileri. Dios rey Dios. Thank you. A'an a'in li xkanil li Dios li nasach xmaak ruuchich'och' ut xaqreb'il b'oqb'ileb' chixtekankil loq'laj wa a'in. At Qaawa', moko ink'ulub' ta tat-ok rub'el li muheb'aal, ab'an taaye jun t'orolaq laawaatin ut taak'iraaq li waam. Li ak kawresinb'ilo xk'ulb'al li Qaawa' Jesus taqak'e chaq qib' sa' tzol ut toob'ichanq rik'in li b'ich naqataw sa' li perel 107 li Dios li Yuwa'b'ej. Choxaklik tijoko. Chaoy tashak xmusik lero sakabenat kahkua rena junei tokuan salarom li haru xosakon sajun chi sacramente reli Eucaristía. Sashkaba li kahkua Jesucristo. Erikinata shak li kahkua Dios. Jokanak tashak akuikin. Chesh orsoptesi tashak li sukabek li sakolbek utilo santi musike hokan tashak. Dijo Dios ashak chiberesin que ere. Bantios reli Dios. Rajkinaq tioqoch mantioxinkili qakuanjitsali santilmix tioqoch bichankinlipich naqatawsali perel 181 saxtiklajikli ruchichoch.